Hai guys, apa kabar hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat. Welcome back to CHP channel. Hari ini kami berada di kawasan wisata Curug Cipamingkis, Bogor. Buat teman-teman yang belum klik subscribe CHP channel, ayo subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa klik tanda lonceng biar teman-teman gak ketinggalan video update berikutnya dari CHP channel. Gak bisa nengok leher. Oh, Sakit. Makanya balik. guys, menuju air terjun Curug Cipamingkis. Kita berangkat dari arah Bogor, Depok, Jakarta. Kita dapat masuk melalui jalan tol Jagorawi, keluar di pintu tol Citret atau Cibubur. Sedangkan kami hari ini lewat jalur Celengsi Jonggol. Dari Celengsi sampai di lokasi air terjun Cipamingkis kurang lebih 3 jam perjalanan, guys. Perjalanan kita menuju lokasi kurang lebih 3 jam, berangkat dari Celengsi melalui jalur Jonggol. Di lokasi kita akan disuguhkan oleh pemandangan yang sangat menakjubkan, ya guys. Hari ini saya akan memberikan inspirasi liburan keluarga yang murah, meriah, dan tentunya menyenangkan, ya guys. Jangan kemana-mana, saksikan keseruan keluarga kami. Cekidot, guys. Kopi. Mantap. Sip. Siap. Jadi kita udah nyampe di Cipamingkis, Desa Sukamakmur. Berenangnya sampai ketinggalan. Parah. Perut sampai perut. Ceprut ya parah ya. Dadah dulu dong. Dadah. Dadanya gimana dadanya? Siapa deh? Bude. Makan apa? Kopi atau apa? Kopi, Pak. Iya, yuk. Traveling mountains just to find the loudest seas. We said down by the fire, knowing we couldn't hide, but we didn't know that yet.
trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Kenangan mantan. Asik. Enggak punya. Ngambilnya pakai apa? Apa ini? Kakak udah belum? Kakak belum selesai. Awas tumpah.